Bu sabah sağlıktan merhaba sevgili izleyenler. Her gün birbirinden değerli konuklarımızı burada sizler için ağırlamaya devam ediyoruz ve her salı günü çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte oluyor. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Mustafa Gürcan bizlerle birlikte sevgili izleyenler. Bugün özellikle horlamayı konuşacağız. Birçoğumuzun belki de yakınlarında, belki kendinin de yaşadığı bir problem. Horlamayla ilgili geniş bilgileri bugün doktorumuz bizlerle paylaşacak. Efendim hoş geldiniz diyoruz. Bize zaman ayırdığınız için, davetimizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Horlama diyeceğiz bugün. Horlama dediğimizde neden horlarız? Bunun altında birçok sebep olabilir. Neler söyleyeceksiniz horlamayla ilgili? Şimdi Buyurun. önce tabii horlamanın ne olduğunu herkes biliyor ama biraz daha tıbbi, biraz daha böyle anlaşılır bir şekilde anlatmamız gerekirse. Buyurun. Horlama özellikle geceleri nefes alırken oluşan yüksek ses. Çok tabii sebepleri var. Sebeplerini değişik kategorilere ayırmak gerekiyor. Öncelikli olarak tabii vücutta var olan sebepler de ikiye ayırmak gerekiyor. Bunun bir tanesi ve en önemlilerinden bir tanesi kilo. Kilo. Kişinin kilosunun yüksek olması, boy vücut endeksinin bozuk olması burada en büyük etkenlerden bir tanesi. Tabii vücut yapısı ile ilgili kilo derken gene de baktığımız zaman bazı insanlara bakıyorsunuz ki benim mesleki tecrübemde de bu olmuştur. Horlama ameliyatlarına başladığımız yıllarda kapıdan öyle insanlar geldi ki dedim ki ya ben buna ne yapsam bunun horlamasını kesemem. Adam af buyurun 130-140 kilo belli yapısı var. Ama o insanlarda gene vücudun içerideki başka cevapları bu horlama yapılan cerrahinin de başarıya ulaşmasında bize bir faydaları oldu. Ne demek istiyorsunuz derken bu kilonun yanında yüz yapısı da çok önemli. Yüz yapısı. Genellikle yuvarlığa yakın yüz yapıları, çene kemiğinin kısa ve içeriye doğru kayık olması, bu ense yüksekliğinin düşük olması, gıdış dediğimiz bölgedeki kalınlığın fazla olması gibi etkenler dış etkenler. Bunları hiç bilmiyorduk. İlk kez duyuyoruz. İlginç bir Onunla beraber tabii yani biz bazen baktığımız zaman hani kendi adımıza yüzüne bakıp da bu da nasıl horlar demek içimizden geliyor yani. Nasıl acaba bununla beraber vakit geçiriliyor gibilerden. Bir de tabii ki bunun iç sebepleri dediğimiz bölgeler var. İnsan nereden nefes alır? Öncelikle olarak nefes alma organı burun. Ağız sekonder bir organdır. Burnun kifayet etmediği, sıkıntılı olduğu durumlarda ağız yardımcı bir solunum organıdır. Tabi burundaki kemik eğrilikleri, et büyümeleri, burunla ilgili bazı yapısal bozukluklar da horlamanın sebeplerinden, tamamen değil. Ondan itibaren sekonder olarak nefes alma organı dediğimiz boğaza geçtiğimiz zaman da daha önce bahsettiğim bu çenenin geriye kaçması, kısa olması, bu ensenin yüksekliğinin dar olması, gıdışın kalın olması gibi etkenlere paralel olaraktan da ağız içinde yumuşak damaktaki sarkmalar, küçük dilin uzaması ve bademciklerin geçen programda işlettiğimiz büyük bademcikler olması horlamanın hemen hemen tüm sebepleri. Nasıl tedaviler yapılıyor ki biraz önce görüştük herhalde önümüzdeki haftaya sadece tedaviler ama bütün bunlara yönelik olarak tedaviler gerçekleşiyor. Öncelikli olarak hastanın hangi sebepten horladığının tam tespiti, bu tespitlere yönelik olan cerrahi tedavilerin uygulanması. Tabii horlamanın bize gelen bir sürü sosyal sorunları da beraberinde getiriyor. Benim öyle hastalarım var ki bana diyor ki insan, doktor ben diyor otobüste gidemiyorum diyor. Ben diyor trende gidemiyorum diyor. Veya diyor çok yorgunken diyor sinemaya gittim diyor, uyudum diyor. Beni sinemadan atıyorlar diyor. İnsanların böyle şikayetleri de oluşuyor. Horlamanın bizim kafamızda belli kategorileri var. Ben bu kategorilerine sınıflamaları yaparken daha çok insanların anlayacağı sınıflamalara girmek istiyorum. Latince isimlerinden ziyade. Buyurun. Ben şöyle diyorum, bir kedi mırıltısı gibi tatlı bir horlamadan başlayaraktan neredeyse bir aslanın kükremesine yaklaşacak şekilde horlamalara denk gelebiliyoruz. Evet, çok çeşit var. Bazen de böyle gördüğümüz zaman sanki böyle tıkanıyor, nefes alamayacak, sanki nefesi duracakmış gibi sonra bir anda tekrar derin bir nefesle tekrar horlamaya devam eden bazen denk geliyor ve görüyoruz. Evet, çok güzel bir konuya temas ettiniz. Kimi zaman insanlarda şöyle bir deyim vardır. Maşallah horul horul uyuyor. Evet. Aslında maşallah horul horul uyumak pek uyumak olmuyor. Olmuyor. Horlama normalde olmaması gereken anormal bir ses. Mutlaka bir arızaya bize işaret ediyor. Özellikle biraz önce sizin söylediğiniz uyurken nefesin durması
tıptaki adıyla sleep apne dediğimiz hadise çok çok önemli. Bunun da dereceleri ve bunun da şiddetleri olmakla beraber horlamanın belli bir seviyesinden sonra ortaya çıkan bir faktör. Oluşum. İlk başlar dediğimiz gibi kedi mırıltısı gibi gelir. Hoş gelir. İşte uyudu, dağıldı, giderken şöyle yapıverdi, böyle yapıverdi ama bunun ilerleyen boyutlarında uykunun da derinliğinin artmasıyla beraber bu gece nefes tutmalarının ortaya çıkması bununla beraber başka sağlık sorunlarının da işaretçisi oluyor bize. Yani netice olarak horlama tehlikeli bir durum diyebiliriz. Tabii ki. Mutlaka rahatsız Derecesine edici. göre ileri dönemlerde oldukça tehlikeli olabiliyor. Örneğin biraz önce sizin bahsettiğiniz gece nefes tutmaları 50 yaş insanlarındaki gece geçirilen kalp krizlerinin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Sebep oksijeni insanlar yeteri kadar alamıyorlar horlama sırasında. O yüzden nefes duruyor zaten. Nefes duruyor, patlarcasına tekrar nefes almaya başlıyor. Ama arada geçen süreç içindeki nefes alamamadan kaynaklanan oksijen darlığı zaten problemli olan o yaşlardaki kalp damarları üzerindeki oksijensiz kalma süresini arttırdığı için de gece geçirilen kalp krizlerinin ve birçok gece ölümlerinin de sebepleri olduğu söylenir. Çok ciddi. Kitaplarda, literatürlerde. Peki bunun yanında tütün tüketimi veya alkol tüketimi de tetikleyen faktörler miydi? Tetikleyen faktörler, alkol özellikle bunun daha önünde gelen bir faktör. Sebebi de şu, alkol bizim horlamanın daha çok ortaya çıktığı derin uyku safhasına benzer bir gevşeklik meydana getiriyor vücutta. Birinci sebebi. Evet. Yani çok daha derin uyutuyor insanı. Evet. Bu derin uyuma sırasında normalde horlamayan veya az horlayan insanın daha çok horladığını görebiliyoruz. Ki bizim kriterlerimiz için de alkollüyken horlayan insanlar da ayrı bir kategoridedir. Yanlar biraz daha cerrahi uzak tutarız. Deriz ki alkollüyken... Sadece alkollüyken mi horluyorlar? Evet, sadece alkollüyken Alkol. horlayan var. Çünkü uykudaki Çok derin uyuduğu için. derin uykuyu arttırıyor. Daha derinleştiriyor. Sigaranın ve alkolün ikinci beraber bir faktörü var. Bu da ağız içindeki yapıların bozulması. Yani yumuşak damağın veya küçük dilin veya bademciklerin üzerinde belli sıkıntılar oluşturmak, bunların bağ dokularını gevşeterekten sarkmalarına sebep olmak gibi bunların sekonder ikinci sebepleri de var tabii horlamanın etkinleri arasında. Peki bunları bu derece, örneğin kedi mırıltısı gibi diye tabir ettiniz. Bu giderek artar mı yoksa hep o öyle kalabilir mi? Genelde giderek artıyor. Çünkü insan yaşlanan bir organizma. Yani gençken mırıltıyla başlayan bir horlama ileri yaşlarda vücudun eskimesiyle beraber, organların yaşlanmasıyla beraber sağlam olan bir yumuşak damağın içindeki bu fibrotik yapının dediğimiz bağ dokusu yapılarının gevşemesiyle beraber sarkmasıyla tabii ileri boyutları daha da artıyor. Bununla beraber insanlar genelde yaşlandıkça kilo da almaya başlıyorlar. İkinci faktör olarak ortaya çıkıyor. Veya belli bir yaşta bunu kilo almayla beraber daha geç yatma, daha çok yemek yeme gibi alışkanlıklarla beraber olduğu bu ortamda yaşla beraber biz horlamaların arttığını görüyoruz tabii. Peki bazen görüyoruz, reklamlarını da görüyoruz. Bazı bantlar var. Buruna takılıp işte rahat Evet. nefes almasın. Bunlar sağlıklı mıdır? Herkese uygulanır mı? Yoksa cerrahi müdahale gereken hastaların da bunu kullanmasına fayda var mıdır? Neler söyleyeceksiniz Şimdi, bununla ilgili? Bu gördüğümüz bantların en büyük özelliği özellikle burunda fonksiyon bozukluğundan dolayı kaynaklanan, burunun ön bölümündeki olaydan kaynaklanan olayı geçici olarak düzeltmeye yönelik. Herkes bilmiyorum televizyonda beni seyreden hastalarım yaparlarsa insanlar burundan yavaşça havaya kaldırdıkları zaman burun orta bölmesi daha ortaya gelir. Burunun giriş kapısını yani ağzını genişlettiğimiz için biraz daha rahat nefes alırız. Bunlar tabii geçici etkiler. Nedir bu? O anda cerrahi müsait bir durum yoktur veya çok korkuyordur. Veya belli bir sağlık sorunundan dolayı cerrahi olamayacaktır. Bunlar geçici olarak hasta tabii ki faydalı olacaktır. Gece horlayıp da nefesi duracaksa ve sadece sebebi buysa, buruna ait sorunlarsa tabii ki faydalı. Bunun dışında başka enstrümanlarda biz görüyoruz. Bunların da en büyük etkisi şudur. Boğaza takılan bazı şeyler var. Enstrümanlar var. Bunlar derin uykuya mani olmak amacıyla uygulanan enstrümanlar. Örneğin kravata benzer sert dokular oluşturulmuş. Hasta yatıyor yatakta, sağından soluna dönerken zavallının canına yandığı için, battığı için derin uyuyamıyor. Başka bir faydası yok bunların. Peki yatış şeklimiz de önemli midir horlamada? Çok önemli. İnsanlar genellikle sırt üstü yattıkları zaman bu sırt üstü yatma pozisyonunda yumuşak damağın biraz daha arkaya sarkması
bizim küçük dil diye tabir ettiğimiz dilin arka dokusunda arkaya doğru sarkmasıyla nefes yollarındaki daralma artar. Tabii ki bu pozisyonda uyumada horlamayı arttırıyor. Biz daha ziyade kilolu insanlarda, problemi olan insanlarda çok fazla sırt üstü yatmayı yeğlemiyoruz. Daha bir pozisyon olarak da hafif böyle sağ tarafa doğru biraz daha çapraz bir yatışın daha doğru olduğunu inanıyoruz. Peki uykuyla ilgili problemler de yaşanıyor mutlaka horlama olduğu zaman. Düzenli, kaliteli bir uyku uyuyamıyor. Çünkü sık sık kesiliyor uykusu. Kendi sesiyle bile ürpererek uyananlar da görebiliyoruz zaman zaman. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Şöyle söyleyeyim, şimdi gerçekten aşırı horlama sebebiyle özellikle gece nefesi durup da gece kalkan insanların birçoğunun gündüzleri kendilerinin de farkına varmadıkları başka sorunlar ortaya çıkıyor. Bunlar gündüz uyuklarlar. Gün içinde. Gün içinde uyuklarlar. Ve ellerinde olmayan yerlerde uyuklarlar. Ve en büyük tehlike tabii ki tehlikeli iş yapan arkadaşlarda bunların olması. Özellikle şoförlerde. Biz bunları görüyoruz, diyor ki hocam diyor ben diyor dayanamıyorum diyor. Yani elimde olmadan diyor konuşurken uyumuş adamın karşısında diyor. Gerçekten konuşurken uyumuş. O kadar gece bitkin ki ama farkında değil. Yeterli uykuyu alamadığını, yeterli oksijeni alamadığını, yeterli bir şekilde vücudu dinlendiremediğini farkında değil. Bu olaydan dolayı gündüz olmadık zamanlarda kaçamak yaparaktan kendi kendine belli yerlerde uyumaya çalışır. Evet. Bazen de elinde olmadan uyur. Tabii tehlikeli iş yapanlar, özellikle fabrikalarda, özellikle şoförlerde bu durum ciddi tehlike. Peki çocuklarda da zaman zaman horlayan çocuklar da görebiliyoruz. Onlarda da ne tip sorunlar yaşıyor olabilirler? Çocuklardaki horlamanın en büyük sebebi bademciklerin büyük olması ve geniz etleri. Geçen programımızda değindik. Bu çocuklar daha net bir olay. Yani çok kilolu çocuklar olmakla beraber çok kilolu çocuklara yumuşak damağı, sarkık, küçük dili büyük çocuklara pek rastlamıyoruz. Onlar çok daha net olaraktan geniz etinin büyümesi ve bademciklerin büyük olmasını görüyoruz. Geçen programda anlattığımız gibi tedavisi son derece basit ve kolay. Sadece büyük olmasından dolayı horlamaya sebep veren ve nefes almada gece durmaya sebep veren bademcikleri ufaltabildiğimizi geçen programımızda anlattık. Bununla beraber tabii ki varsa ki genelde oluyor geniz etinde alınması çocuklarda tedavinin kesin ve net sonucunu oluşturuyor. Kaç yaşlarında bu tedaviler uygulanabiliyor, bu cerrahi yöntemler? Biz bu cerrahileri 2,5 yaşından başlayarak da yapabiliyoruz. Yapılabiliyor. Evet. Peki horlama ile ilgili size rahatsızlığı olan bir hasta geldiğinde ne tür testler uygulanıyor? Muayenenin dışında yapılan bazı tetkikler var mı? Bunlarla ilgili neler söylersiniz? Şimdi tabii bizim yaptığımız muayene esas tespitlerin ana sebeplerini oluşturur. Neye bakarız? Biz önce buruna bakarız. Burunda ne gibi bir etken var? Nefes almasına mani olan kemik mi var? Et mi var? Sonra boğaza bakarız. Küçük dilde uzama var mı? Yumuşak damakta bir sarkma var mı? Bademcikte bir büyüme var mı? Tabii hastaya otururken kilosuna bakmak, daha önce bahsettiğim çenesinin yapısına bakmak, boyun kısalığına bakmak, ya gıdışının kalınlığına bakmak da diğer muayenede bizim dikkat ettiğimiz olaylar. Tabii bununla beraber yapılan diğer testlerde polisomnografi testleri vardı, uyku testleri. Yani uyku testi. Uyku testleri. Uyku testleri de bizim için tabii ki önemli kriterler. Buradan çıkan sonuçlar bize yapılacak olan tedavi yönlendirme konusunda tabii yardımcı oluyor. Bunun değişik kriterleri var. Bugün programımız son derece kısıtlı zamanımızda anlatmamız zor. Ama dediğim gibi uyku laboratuvarlarında yapılan testler ve bizim yaptığımız muayeneler hastaya uygulanacak tedavide iki ana unsuru tespit ediyor bize. Peki dediniz ki çok önemli sonuçlar olabilir. Kalp krizinin büyük sebeplerinden biri. Bunun dışında da başka sağlık problemlerinden kaynaklanan horlamalar bir araya geldiğinde daha ciddi sorunlar da ortaya çıkarabilir mi? Genelde horlamanın bize getirdiği olayları ben şöyle biraz kısaca söylemek istersem, gece nefesin durmasına ve oksijensiz kalmaya bağlı kalp krizini tetikleme ve gece ölümlerinden bahsettik. Ve bununla beraber insanların sürekli olaraktan gece rahatsız olmasının oluşturduğu vücut direncinin düşmesine bağlı olaraktan her türlü rahatsızlığı gösterebiliriz. Uykusuz olan bir insanın başına her türlü arıza gelebilir. Daha sinirli, asabi, uyuklayan, bunun karşılığında reaksiyonel olarak ertesi gün farklı davranış biçimlerinde karşısına çıkarabilen bir insan grubu ortaya çıkabiliyor. Ama ana olaraktan tabii ki bizim gördüğümüz kardiyovasküler sıkıntılar. Peki yorgunluk da tetikler mi horlamayı? Tabii yorgunluk aynı alkolde olduğu gibi derin uyumayı bizim önümüze getiren bir unsur.
Bu sebepten tabii ortaya çıkartıyor. Peki ne zaman müdahale edilmeli horlamaya başlayan veya hayatı boyunca bir dönemde hiç böyle bir problem yoktu, bir anda ortaya çıktı? Önce horlayanların en büyük sorun horlamayı kabul etmemeleridir, biliyorsunuz. Önce ben horlamayı kabul edecek. Ben horluyorum diyecek. İspatlamak gerekiyor. İspatlamak gerekiyor. Bazen de bu böyle tatlı sıkıntılara da sebebiyet verebiliyor. İşte bizim geliyor başımıza. Eşiyle beraber muayeneye geliyorlar. Eşi çok şikayetçi. Dönüyor, sen kendine bak diyor mesela. Sen nasıl horluyorsun diyor. Bunları da yaşayabiliyoruz. Tabii önce kendisi kabul edecek. Ben horluyorum. Bu bana sıkıntı veriyor. Gerek yanımda benimle beraber uyuyan insana sıkıntı veriyor. Gerekse bana başka sosyal sıkıntılar veriyor. Örneğin biraz önce söyledim. Adam otobüse binemiyor gece. Evet. Utanıyor adam. Veya trende seyahat etmek istemiyor. Uçakta seyahat etmek istemiyor. Sağdan soldan uyarılacak, dürtülecek falan diye. Bu tür olaydan önce kendisinin bir muzdarip olması gerekecek. Muzdarip olup da bize geldikten sonra biz diyeceğiz ki işte önce kilosuna bakacağız. Belli bir şekilde zayıflamasını önereceğiz. Genel vücut yapısına bakaraktan diyelim ki bir çene yapısına müdahale etme bugün tabii cerrahi sınırları dahilinde olan olaylar ama büyük ve zorlu cerrahiler. Bundan ziyade daha basit cerrahi yöntemlere yönelmek amacıyla daha neyin ne olduğuna bakmamız lazım. Örneğin burnuna problem var diyelim. Diyelim büyük bir kemik eğriliği var. Bunun bugün son derece basit yapılan ameliyatları var tarafından da. Tampon koymadan, çekişle vurup kırmadan sadece 10 dakikada, 15 dakikada bu kemiklerin düzeltilebildiği ameliyatlar var. İnsanlar çok korkuyorlar burun ameliyatlarından ama söyleyeyim ki bir horlamanın temel sebeplerinden birisi burundan ileri derecede nefes almanın zorluğuysa bugün bunun ameliyatı artık eskisi gibi değil. Son derece basit bir şekilde yapılabiliyor. Anestezi altında mı yapılıyor bu? Hastanın isteğine bağlı. İsteğine bağlı. Nasıl isterse. Yani burada olay 10-15 dakikalık bir operasyon olduğu için kendisi ağrı hissetmediği müddetçe biz soruyoruz. Nasıl huzurluysa öyle. Eğer ki uyuyarak olmak isterse uyuyarak. Yok ben uyumaktan korkuyorum hocam. Benim canım acımasın. Sadece bizim mevzi anestezimiz, lokal anesteziyle yaparsanız olur denilere de tabii lokal anesteziyle müdahale ediyoruz. Ama hastalar bilsinler ki sadece 10 dakika, 15 dakika içinde ameliyattan sonra buruna hiç tampon koymadan, morarma, şişme oluşturmadan burundaki bu sıkıntılardan kurtulur mümkün. Kemikle beraber bizim konka dediğimiz et büyümelerinde de buna benzer bir cerrahi kullanabiliyor. Bunda gene tampon kullanmıyoruz. Yani bir insanın burnunda diyelim problem var 15 dakika. Ağız içine geçtik. Büyük bademcikleri var. 3'er dakikadan 6 dakika yaptık 21 dakika. O kadar. Yumuşak damada geçtik. Toplam 3 dakika. Ortalama 25 dakika içinde bütün problemlerini bakın burun ve boğaz problemlerini içeren bir sistemdeki ameliyatının süresi 25 dakikayı zaten geçmiyor. Yani insanlar belki çok korkmuşlardı ben anlatırken. Ya işte bademciklerin büyük. Eyvah eyvah eyvah. Olduk bademcik ameliyatı. Ne oldu? Alınacak. Yok almayacağız, ufaltacağız. Ufaltacağız. Geçen programımızda bu konuştuk. Geçtik ağız içine küçük dilim uzunmuş. Keseceğiz. Hayır kesmeyeceğiz. Radyo frekans uygulamasıyla o bölgenin sertleştirilmesi ve ablasyon yöntemiyle ufaltılması. Sarkık olan yumuşak damağın yukarıya doğru çekilmesi ve yumuşak damağın çekilirken küçük dilin etrafındaki dokularının sertleştirilmesi ve onun da dolayısıyla küçültülmesi. Bu da 3 dakika. 3 dakika. Evet, sadece 3 dakika. Peki sonrasında yani bu 25 dakika kadar sınırda yarım saat diyelim biz girdik ve yarım saat sonunda çıktık ve artık horlamamız da yok. Sonrasında normal yaşamımıza dönebiliyor muyuz? Şimdi tabii güzel bir soru. İki tarafından alacağım bu soruyu alırken dediniz ki artık horlamamız da yok. Evet. Hiçbir horlama cerrahisinde %100 garanti verilemez. Şimdi şöyle söyleyeyim. Siz ne yaparsanız yapın, siz nasıl uygularsanız uygulayın. Evet. Yani insan bir televizyon ekranı değil yani sizin verdiğiniz yayını bazen cevabını vermiyor. Aynı yayını göstermiyor. Vücuttaki yumuşak dokunun bu verilen akıma olan geçirgenliği farklı olabiliyor. Veya dediğim yapısal faktörlerden dolayı birinci seansta bazen %100 netice alamadığımız vakalarımız da var ama bunlar genelde az. Biz şöyle bir burada sınıflamamız var. %70 oranında tam başarı. %70. Bu da yüksek bir oran. Yüksek bir oran. %90'a varan 20'lik dilimde ise bayağı bir başarı. %5'lik dilimde hiç cevap alamama ki geldi başımıza şu veya bu sebepten. İkinci %5'te de ya hocam tamam ben oldum bu bana yeter gibi cevaplarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Bunlara tekrar dönüldüğünde
radyo frekans cerrahisi olduğu için elimizde bir bıçak, bir kesici alet olmayıp da hasta açısından ameliyat sonrasında son derece konforlu bir ikinin sorunuza cevapları geçtiği için bir seans daha ileriki dönemler uygulanabiliyor. Yani nedir ameliyattan sonra? Eğer bir bademcikte ufaltma uyguladıysak yaklaşık bir haftaya yakın yumuşak sulu gıdaların yenmesi, acı, ekşi, turşu, baharattan uzak kaçılması, asitli gıdalardan uzak kaçılması gibi boğazı tarih yol açıp da canını acıtacak şeylerin önüne geçmek. En çok dikkat edilecek olan olsunuz. Ama genellikle ikinci günden sonra insanın işlerine dönebiliyorlar. Normal. Bir problem olmuyor. Evet. Burun ameliyatlarından sonra zaten bu tamponsuz olan sistemden sonra yaklaşık birinci gün evde dinlenme, ertesi gün biraz dışarı çıkabilme ama üçüncü gün kesinlikle rahat rahat çalışabilme, bugün konforuna insanları kavuşturduk. Genelde burun ameliyatı dendiğinde insanlarda böyle bir çekimsellik oluşur. İşte sanki böyle burun daha çok estetiklerde hani gözler altında böyle bir çökme, tampon, yüz şişen bir yüz. Bu insanlarda bir çekimsellik de oluşturuyor. Bununla ilgili neler söylersiniz? Şöyle söyleyeyim, tabii burun estetiği ameliyatlarından sonra vücudun burun bölgesindeki tüm kemikleriyle tüm kıkırdakları neredeyse oynandığı için şişme, morarma ve tampon kaçınılmaz. Ama bu septum dediğimiz burun bölgesindeki yapılan ameliyatlar ve de konkadaki dediğimiz burun içindeki etlerdeki ameliyatlarda bugün artık yeni cerrahi yöntemlerle yeni yapılan sistemler ki ben yıllardan beri bunun öncülerinden bir tanesiyim. Biz çekişle vurup direkt kırmadığımızdan daha basit yöntemlerle, daha basit aletlerle bu kemikleri alabildiğimiz için ameliyattan sonra da buruna tampon yerine özel bir kapatma sistemi uyguladığımız için ve yaparken de zaten ciddi bir kanamanın da olmadığından dolayı buruna tampon koymuyoruz. Tamponun yerine özel bir kapatma sistemi kullanıyoruz. Bu arada çekişte kullanılmadığı için daha basit yöntemlerle o kemiklerin alınması uygulandığı için morarmıyor ve şişmiyor. Etler eskiden cerrahi yöntemler kesilerek alınırdı. Bugün radyo frekansla gene ablasyon ufaltıldığı için gene kanama olmuyor. Gerek ameliyat sırasında gerek ameliyattan sonra önemli bir kanama olmuyor daha doğrusu. Bunu böyle söylemekte fayda var. Ya aslında çok daha konforlu ameliyat oldu. Korkmasına gerek alacak bir sebep kalmadı. Şişme yok, morarma yok, tampon yok. Estetiği tabii hariç tutuyorum burada. O estetik hariç. Orada vücudun o bütün kemiklerini hamur hale getiriyorsunuz. Onlardan tekrar bir doku oluşturuyorsunuz. Şekil veriyorsunuz. Burada çok zor tabii. Morarmaması ve şişmemesi çok zor. Bunu siz de yapıyorsunuz değil mi? Burun estetiği de yapılıyor. Hepsi. Benim burunla ilgili yapmadığım hiçbir ameliyat yok. Her şey. Ben burnu seviyorum da. Aslında bizim branştaki kulak, burun, boğaz tanımlamasında burunun yeri çok önemli. Birçok insanın çok önem vermediği bir organ. Temeline baktığınız zaman hemen hemen birçok boğaz problemi, birçok kulak probleminin burundan kaynaklandığı aşikar ama insanlar bunu bilmezler. Meslekte İkincisi çok da önem vermezler. Ama burun bu birçok branştaki organdaki rahatsızlıkların temel sebebi. Temel sebebi burundan kaynaklanıyor. Evet. Tabii bazı hastalıkları da beraberinde getirebiliyor. Bazı hastalıklar da sebebiyet verebiliyor horlamaya. Bunun sadece çözümü cerrahi yöntem midir yoksa farklı yöntemlerle de çözülmesi mümkün mü? Şimdi tabii biraz önce siz girerken bana bir iki tane soru sordunuz. Dediniz buruna konan bantlardan bahsettiniz. Bunlar çok basit. Burunla ilgili burunun ön bölmesinde nefes almaya mani olan sebeplerin ortadan kaldırılmasının etkili faktör. Yine bugün kravata benzer enstrümanlar var. Boyuna takılan, gece derin uykuya engel olan, böylelikle horlamaya mani olan enstrümanlar var. Bir de bizim bu polisomnografi testlerinden sonra cerrahiye çok uygun görmediğimiz bazı vakalar vardır ki onlarda da sibap tarzı belli cihazlar kullanılıyor hastanın ağzında ki hastanın tabii ki horlamanın sebebiyet verdiği zararları ortadan kaldırmakla beraber normalde insanın uyumasında çok konforlu bir ortam oluşturmuyor. Düşünün ki başınıza bir şapka taksam ben sizin her gün, gözünüze de bir gözlük taksam uyuyabilir misiniz gece? Hadi bununla uyuyacağım deniz. O insanlar belli cihazlara bağlanaraktan bütün gece böyle uyumaya çalışıyorlar mecbur kaldıkları için. Bu yüzden ilk başta 3 gün 5 gün belki cerrahi biraz daha sıkıntılı bir gözükmekle beraber kalıcılıkta ve hayatın geri kalan kısmındaki konforlu yaşamda bence çok daha etkili. Evet. Şimdi şöyle baktığınızda siz yüz tipini çok önemli dediniz. Evet.
Burada bir şey yapılabiliyor mu? Yani boyun kısa, işte çene belki müdahale edilebiliyor. Bunun dışında müdahale edecek başka bir şey var mıdır bu tipteki Tabii insanlara? şimdi genelde kısa boylu, şişman, yuvarlak yüzlü, ensesi kısa, gıdışı kalın bir insana müdahale etmek tıbbi olarak çok kolay değil. Ne yapabilirsiniz yani? Belki ileriki yıllarda bizim yerimize gelecek olan kardeşlerimiz, kardeşlerimizin kardeşleri bu konuda bir şeyler yapabilecekler ama şu andaki tıpta tabii kısa olan çeneleri uzatma, bunların belli bir şekilde ileriye çekme gibi cerrahiler uygulanabiliyor ama gerçekten sıkıntılı cerrahiler ve son çareler. Bayağı zor, ufak tefek cerrahiler değil bunlar. Büyük kliniklerde, genelde üniversite kliniklerinde saatler süren operasyonlar sonucunda oluşan şeyler. Horlama tabii sağlık açısından önemli olduğu kadar sosyal anlamda da boşanmalara kadar gidebiliyor. Bunu da Evet. duyduk. Medyada görüyoruz, haberlerde duyabiliyoruz. Boşanma sebebi dahi oluyor. Bu derece ciddi. Az önce siz de bahsettiğiniz otobüse binmekten çekiniyor. Tren yolculuğu yapmaktan çekinen insanlar var. Onlar için ciddi bir problem. Şimdi tabii ki düşünebiliyor musun? Bir insanla derler Allah bir yastıkta kocatsın ama hadi yani buyurun beraber uyuyun da görelim. Yani nasıl uyuyacaksınız? Beraber uyuyalım. Gerçekten. Burada genelde horlayan grup olarak hep erkekler suçlanmıştır. Gene kadınlardan da bayağı horlayanlar var ama Evet. tabii kısmi. Genelde erkeklerin kilo sorunu daha fazla oluyor. Veya burundaki problemler bizim daha çok gördüğümüz problemler. Veya bilemiyorum belki de hani derler ya aslan gibi kükremek belki erkeğe yakışıyor diyelim. Erkekte daha sık gördüğümüz olaylar. Birçok kadın katlanıyor. Ne yapsın? Birçok kadın katlanıyor. Veya daha erken uyuyor. Bizim Duymamak için. bize dedi işte ben Uykuya dalabilmek hocam için. ben eşimden daha önce yatağa giriyorum uyuyorum ki ben uyuduktan sonra gelsin uyusun. Hani ben dalmış olayım ondan sonra ne yaparsa yapsın gibi. Yanlışlıkla uyanırsa yani bir daha Yanlış yandı ondan uyuyamayacak. sonra yandık. Biraz önce fotoğrafları gösterdiğiniz Evet, gibi işte evet, genelde, yastıkları evet. kulaklara tıkamak, Evet. şunu yapmak, bunu yapmak bunlar da. O fotoğraflarda da olduğu gibi. Dediğim gibi insan önce kabul etmesi gerekiyor. Bir kere bu kader değil. Bunun tıbbi tedavileri var. Bazı kullanılan enstrümanlar var. Cerrahi yöntemleri var. Bugün cerrahi yöntemleri ağır değil. Önümüzdeki hafta konuşalım dedik. Onu konuşalım. Hasta açısından ameliyattan sonra önemli bir iş gücüne kaybı vermiyor. Ya bunlar varken bence insanlar kimseye de ızdırap çektirmemeli. Özellikle kendisine zulmetmemeli. Evet. İleriki dönemler oluşabilecek olan bir kalp krizinden, bir sıkıntıdan da kaçınmalılar. Bir de horlarken genelde ağız açık tabii oluyor. Evet. Bunun sebebi mesela burunla ilgili tıkanıklık, boğazdaki bademciklerle ilgili olabilir dediniz. Bu çözüm de ortadan kalkacak mı horlama tedavisinin Tabii. ardından? Yani buradaki en büyük unsur zaten öncelikle Nefes olarak alamadığımız. burundan nefes almayı sağlayabilmek. Bir burundan nefes almayı sağlayabildikten sonra ama burundan nefes alındığı zaman horlama olmuyor mu? Gene olabilir. İkinci faktöre geçiyoruz. Şimdi burundan hava alındı. Birinci bölgeye geçti. Darlıklar kurtardık. Nereye gidecek? Akciğerlere doğru gidecek. Basit anlatmaya çalışıyorum. Akciğerlere doğru giderken önümüzde ikinci olay orofarenks dediğimiz ağız bölgesinden geçecek. Burada bir problem varsa gene orada ikinci bir takılma meydana gelecek. Biraz önce bahsettiğim gibi. Şöyle oluyor tabii. Bizim bazen denk geldiğimiz mekanik obstrüksiyon dediğimiz büyüklüğe bağlı havanın geçmemesinden kaynaklanan tıkanıklıkların dışında burundaki problemi hallettik. Horlama devam ediyor. Ağza bakıyorsunuz. Bir bademcikten normal. Kilosu yerinde, şusu yerinde. Orada şunu görüyoruz. Titreşime bağlı horlama sesi de var. Belki en masum horlama. Burada kaynaklanan ses yumuşak damağın titreşiminden meydana gelen bir ses. Bu bizim gördüğümüz en masum. Biraz önce bahsettiğim kedi mırlaması var ya. Evet. Bu bir Bu titreme sesi. Aslında mekanik bir takılma yok burada. Sadece titreşimden kaynaklanan bir horlama. Bu bizim gördüğümüz en masum olay. Burada gene radyo frekansın uygulanması veya bazı dönemlerde implant dediğimiz ki buraya girmedim şu anda daha sertleştirici dokuların buralara uygulanması dokuyu sertleştirici için titreşime mani oluyor. Bunların önüne geçmek son derece basit. Cerrahi olsa 3 dakika, implantın uygulanması da en fazla 5 dakika. Bu kadar kısa Bu kadar sürede, basit, evet, bu evet. kadar basit yöntemlerle bu problemlerden kurtulabiliriz. Tabii az önce söylediğiniz erkeklerde daha sık görülüyor. Bayanlarda görülme sıklığı nedir? Ya bunu tam bir sıklık olarak sayısını veremiyorum. Erkekler genelde %70'e %30 gibi oran var. Erkekler bu konuda daha baskınlar. Kabul etmeseler de. Bizim daha önce aslında tabii ki hastanın mahremiyeti söz konusu. Biz isim falan vermiyoruz Tabii. konuşurken ama benim denk geldiğim bir olay hani dediniz ya ayrılmalara sebebiyet verebiliyor. Evet. Ben ayrılmasını görmedim ama ciddi bir kavgaya ben
şahit oldum. Kadıncağız eski yıllarda olduğu teybe çekmiş. Teybe bana muayenehanede dinletti. Ciddi bir kavga oldu arkasından. Eyvah eyvah eyvah. Adamcağızın da teybe alındığının haberi de yok. İnanılmaz bir ses. Öyle mi? Tabii inanılmaz bir ses. Yani seslerde de dediğiniz gibi o kedi mırıltısı gibi belki rahatsız etmiyor ama bazen gerçekten ciddi anlamda ya aslan kükremesi gibi sesler de var. Bu tabii hem kendi sağlığı açısından hem de etrafındaki kişilere saygısı açısından Evet, çok evet, önemli. çok. Tedavisi de çok zor değil. Bunu önümüzdeki hafta daha detaylı olarak konuşacağız ama çok basit. Bütün problemler dahilinde yarım 25 saat, dakika. 25 O dakikada kadar. her şeyi çözüme. Çünkü abartmıyorum sayıyı verirken. Tabii cerrahide biz dakika vermek zordur ama genellikle 25 dakikada söyleyeceğiz. Özellikle ağız bölgesinde yapılan işlemlerde verilen süreyle verilen bir elektrik akım var, radyo frekans akım var. Hani bu laf ola söylemiyorum 25 dakika derken. Bir bölgeye verdiğiniz yarım dakika veriyorsanız bu dakika 45 saniye verirseniz başka sıkıntı oluşturursunuz. Bu süre gerçekten reel bir süre. Belki kişiye göre değişiklik Değişir. gösterebiliyordur ama çok Tabii da fazla değil Yok, zannedersem. çok fazla oynamaz süreler. Aha, Süreler fazla oynamaz. Bizim bu süreleri aştığımız zaman sertleşme oluşturalım diye verdiğimiz akımın yakmaya dönüşme gibi riski olabilir. O yüzden tecrübeli olmak lazım tabii yaparken. Dokuyu iyi seyretmek lazım. Ondaki renk değişimini iyi görmek lazım. Ve belli süreleri aşmamak lazım. Evet. Peki yavaş yavaş süremizin sonuna doğru geliyoruz. Burada horlama problemi yaşayanlara özellikle nelere dikkat etmeleri konusunda neler söyleyeceksiniz? Ne tür önerileriniz olacak? Ne zaman bir hekime başvurmaları gerekiyor? Çünkü ciddi sağlık sorunlarına da yol açabiliyor. Neler söyleyeceksiniz? Ya ben şöyle söyleyeyim, gene esprili bir şekilde yaklaşmaya çalışayım. Hani maşallah horul horul uyuyor derken bu horul horul uyumanın kriterini biz kedi mırıltısı olarak alalım. Kedi mırıltısıyla gidiyorsa gidebildiği yere kadar gidebilir. Masumane bir uyuma şekli, titreşime bağlı bir sesten söz konusu. Ama özellikle gece uyuyor benim eşim, nefesi duruyor, ben onu silkeleyerek kaldırıyorum, boğulur gibi kalkıyor diyorsa mutlaka ve mutlaka hekime başvurmalı. Yoksa bunun arkasından geçirebileceği kalp krizleri, kalp krizine bile kadar gitmeden Allah korusun gece ani ölümlerine kadar oluşabilecek bizim komplikasyonlarımız gelebilir. Tabii hoş olmayan şeyler bunlar. Bu sleep apne dediğiniz olay mıdır bu? Evet, sleep apne'nin sonucunda. Sonucunda yaşanan. Gece nefes durması, evet. Burada yaşın da önemi var mı? İleri Genelde yaşta daha 40'lı yaşlardan sonra. 40 yaşlardan daha dokuların eskimeye başlamasıyla beraber. Evet. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Ben Önümüzdeki teşekkür hafta ediyorum. horlamanın tedavisini konuşacağız. Ne tür yöntemler uygulanıyor? Cerrahi yöntemlerden bahsedeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz efendim Ben verdiğiniz teşekkür bilgilerden ederim. dolayı. Evet sevgili izleyenler bu sabah sağlığın sonuna geldik. Biz de ayrılan sürenin sonundayız. Çok değerli konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı operatör Doktor Mustafa Melih Gürcan bizlerle birlikteydi. Horlama hakkında merak ettiklerimiz ve bilinmesi gerekenleri bizlerle paylaştı. Önümüzdeki hafta tekrar horlamanın tedavi yöntemlerini bizlerle paylaşacak. Bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın sabah bu sabahta buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.